Heddiw, dwi wedi dod i Sain, recording studio gorau Llandwrog. Hwn ydy'r Dream Factory. Factory gerddorol. The Theatre of Breuddwydion. Breuddwydion cerddorol. Fan hyn, mae'r magic yn digwydd. Magic cerddorol. Dwi yma i gyfarfod Osian ac Ifan Drwm, neu chi adra Osian Candelas a gitarist Candelas. Maen nhw wedi gwahodd fi yma. Losers! O'n i'n gorfod begio fynd i becws yn mynd i gwahodd fi yma. Bo chi da? Losers. I weld sut mae studio fodern yn cael ei redag o ddydd i ddydd. Felly, sut mae studio fodern yn cael ei redeg o ddydd i ddydd? Hwna'n gwestiwn anodd. Achos newydd symud i fama, da ni'n de. So, da ni wsos yma fynd i trio gweithio allan pe mae pob botwm ar y ddesg ma'n neud. So mae gennych chi plan di fi heddiw? Wel, mae gen i fwy o microffon, so meddwl sut ti'n gallu setio dipyn o mics i fyny. Nope! Scrapio yna. Dwi wedi sgwennu can a da ni'n mynd i recordio fe heddiw. Ti di actually sgwennu can? Do. Ti'n dda? Mae hi yn bangar. Sut da ni'n mynd i glywed hongi ti dda ni weld o ddigon da? Ie, Ifan, ti eisiau jam? Ie, felly ni gael di. Amser am jam. Lyfio jam. Chugga, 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 bow, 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 chugga, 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 So, Gar, sut mae'r gan ma'n mynd? O chdi di'r gitarist? Sgen ti chords, neu nodau? Dwi'n gwybod, dwi'n chwarae gitar. Be ti da fwn ydy? Dwi'n gwybod, eisiau bigo fe fyny. So, lle da ni'n dechrau? Dwi eisiau just massive o build-up, oce? Oce. Na, beth ti'n neud? Hwna'n awful. Hwna'n genuinely y peth gweitha dwi'n rhoi di cwrdd. Sut ti'n sgwennu cynnion? Na, hwna'n awful. Ti'n gwybod gweithio fi yma? Sorry, Gar. Mae mor anodd. Pam? Ti eisiau bach o fatha chords call, gen ti? O dwi'n yn gwybod y chords. Chdi di'r gitarist gweithio fo allan. Unbelievable. A disgrace. Seriously, anghofiau. Roedd pethau efo Ifan ddim yn mynd y dda. Felly nes i troi at talentau Osian. Ti'n fod drum kit yma? Mae gennym ni mancw, so ni'n gallu setio fy wyni wedyn. Ond dwi wedi gosod hwn am wan, cos mae'n haws. Be mae hwnna swnio fel? Ti wedi clywed o blaen? Fatha pads, drums electric, dyn nhw. Oh! Elli di rhoi fatha boom, tch, boom, tch, boom, tch, boom. Car ymlaen, car ymlaen. Cerdded lawr y stryd. Hwn di'r gan? Ia. Dau o ffils. Ia, licio hwnna. Allwn ni rhoi hwnna lawr? Gallwn? Gyda'ch drums i lawr, Yes, dwi'n Ifan. roedd pethau'n fflio mynd. Be nesa? Ein ôl y keyboard. Ia, nôl keyboard, please. Gareth, beth ti'n neud fan'na? Chwarae fo knobs. Ia, paid. Sorry. So, fydd y baseline yn beth fel Waw, ti wedi meddwl hwn i gyd allan, do? Do. No, just... Ia, hwnna fel na. Ond o'n i gael ar bes, ie, dim ar... Ar bes, ia. Ti eisiau gitar yn un peth? Ia. Ia, build-up, lots o build-up. Dwi eisiau fo constantly buildio fyny. A eto, a eto. O! O, ma' hwnna dda. Ia, a eto, a eto. Yes! Cerdded lawr y stryd. Edrych ar y byd. Paidwch ar stopio'ch intensity. A bod o mwy gwyllt. Mae David Iwan i ddeud bod o eisiau peintio fo'n wyllt. Be di'r gan ma? Can am Dafydd Iwan, dio? Ia, Go iawn. yep. Pam ti'n neud can am Dafydd Iwan? O'n i'n meddwl sef o laff. Ar ôl chydig o oriau, oedd yr instrumentals yn sorted.
Amser i roi y vocal track lawr. Dwi'n mwyn clywed dim byd. Dwi'n mwyn clywed chi. Oi! Cadelas! Dwi'n mwyn clywed chi. Chi'n clywed fi? Ydych chi'n clywed fi? Iawn? Iawn. Iawn. Da ni'n clywed ti hwnna, Stiga. Be? Da ni'n clywed ti'n iawn. Ti'n clywed? Watcha di beth ti'n dweud, iawn? Oce. So chi... Iawn, Gar, so da ni sy'n mynd i drio neu chydig bach o warm-ups. Ti'n eisiau gwneud bach o rrrs i fi? Dwi'n erian. Gynna fi o. Mae'n iawn, Sti. Tria fo. Ie, dwi'n meddwl, nhw'n just trio gan i. Cerdded lawr y stryd. Pan nes ti stopio? Do, mae timing ti bach off. Ni'n ôl o dechrau, Iawn, ia, oce, dim probs. Gai Q. Cerdded lawr y stryd. Edrych ar y byd. Ti'n gwybod, cynt oedd ni bach mwy o fatha rapio yn lle canu. Cool. Cerdded lawr y stryd, edrych ar y byd. Pan bod o ddim mwy gwyrdd. Mae Dafydd Iwan di deud i peidio fo wyrdd. Ie, ti wedi gorffen y bennill wan do mewn fatha 4 bar. Ia, achos o'n i'n rapio fo. O, ti'n tiwnio hwnna. A rhoid o fanna. Cofiwch trwy'n. Oedd y dali o hyd yn peintio hyd yn wylch. Slick fel rhaid sliwan efo mwys fel Dafydd Iwan. O, hwnna dio! Hwnna dio! Ges ti hwnna? Barod i glywed o? Hei, ffwrdd dwi. Lle mae paint na? O, mwyn o dda. Mae'n catchy, ni? Dwi'n cael Mae'n catchy. Dwi'n licio hwnna fyd. Mwys fel David. Mae yna gymaint o false endings yn fo. Ti'n meddwl bod yn mynd i orffan bob ta 20 seconds? Dwi'n reit impressed ar rhai fi ddeud chwarae teg. Mae'n really da. Pan nes ti dweud bod gen ti gan bore yma, da ni ddim yn disgwyl. Oedden ni'n poeni Oeddech chdi'n mynd disgwyl ebyn 11 nos o'n i di actually gorffan efo can. Ie, dyna dyn unig beth yn poeni ni. Gynnon ni invoice i rywun, beth sy'n wneud? Na, mond 20 quid cash gyda fi. Wel, ti dweud yma, te? Eitha dalu am yr keyboards ni. Wel, dwi sort of angen o i gael bus adra. Ie. Well, ti aros ma, tan da ni'n cael yn talu rydw i, dydi? Ia, fyna, ideal gyda fi loads mwy o cynnion. A dyna ni, diwrnod hir o gynhyrchu miwsig Cymraeg wedi dod i ben. Mae pawb yn meddwl fod wneud miwsig yn hawdd. A mae o. Swn i'n gallu wneud be nes i yn y stiwdio efo hogia drwm adra yn llofft ar fy ffôn, ond fasa fo ddim wedi wneud eitem difyr iawn. Ond, ar ôl deud hynny, ges i lot o hwyl efo hogia drwm / Candelas yn sain, Ifan Candela/drwm ac Osian Candela/drwm. Hogia da. Hogia ocha bala. Hogia gwyllt am pres. Gwrandwch allan am release single cyntaf fi yn fuan iawn. Moves fel Dafydd Iwan ar SoundCloud Garchedd 4567. Mae o really yn banger a fydd pawb o lyfio fo a fydd o gael ei chwarae ar radio a stwff a fyddai probably yn headlineio maes B. Guaranteed.